Let's go. Pag-ibay, huwag naman. Lego asad na. Let's go. Welcome to Dasma. Sa Dasma na. Pag-ibay. Marathon. Kwenta. Dasma. Papuntang Silang Cavite. Lord. Town proper ng Silang Cavite. Pag-ibay. Ultra Marathon. Now, nasa 35 kilometers na Silang Cavite. Yun o, good morning guys. Last 2 kilometer. Ahon. Anli ahon. Napakalamig, parang nasa Baguio. Ang sarap. Hindi ramdam ang pagod. Finish line. Thank you. Ray Castro. Thank you. Ito na o. Ayan o, dapat na yung medalya o. Makarating din. Sabit lang oh. Leg 1 pa lang yan, kaya ganyan pa lang yung ano. Kaya ganyan pa lang yung medal, leg 1 pa. Pero pag nakompleto na yung tatlo,